Tu tonu tu toa tu mo pe me mata sa o le tatou whawhtai le vi inga malwhane tanga lea i le tua le whawai papa o le malo tu to tasi o Samoa i lana ta inga lofa o tatou wauria mai ai le nei tau sanga fau ruafi ma le lofu tasi sa tatou whawhengai le nā tau sanga ua mawai ma le anoano o le mauwhawhati a tā mai o le fuawhanga. Naru i tau i nai lo tātou wā le whātua tua. O te whātu lau ma whātalo whātuai e pa ia Samoa i on tūlanga whātu pēr. Pa ia ua popo ma pai le solo ia. Le fio le au ma malu o le malo lau fionga tui mleri whano wa le toa ma lau ma siofo. Le fio le sui tofia lau fionga le mame Europati ma lau masiofo. Le tawhatolu o i tūtino fi whātawangai o pulenga masani whaare malo e whaafoe ai whainga malo te mokalasi. Ai ale tapo inga mamalu i ainga malantu tama tūla tō ainga mwhare upolu tofia. Tu mua mapule tu au malantau a ingal tai ma le waa o whono ti. A whiwhio whaululunga mtanga luenga mwhalapo pitonga ma le awhinga luenga le tātou malo sa whitai tunga i le ao ma le po i tiute tu sai ma loutou vala wina. O te whatalo whatfo i sui o malo mwhalapo pitonga o tātou paanga tu mau te nane whaululunga o company ma pisanisi ese o lo ngafa malati na el tātou te mauainga. Liu le vai o sina futulua tu luna le fio o le liko vana ma le whainga malo tutuila ma le motu sa. O ma malu whasino le whare le mai sae ma le whare le mai sifo. Le nofo a maupu a li whatui to maupu le manua tele. Matua le tō le whanono ngā manua le ainga sālevi. E le o mapu le whaasifo i luma le tua ina ia tō manu mo Samoa na lua. O mamalu atoa ia o Samoa nei matato usa malo i Samoa i sae nunu atu whaatini o tau sala. Pea tato uto e tō manatu i tua wa fule lea le ne tau sanga mai lava i le tau whaiwi o le luafe sulmaleiva. Na tātou whenga iai ma whaamai o le misela. Whaawau mai ai i le COVID suliva ma tōtu ngā whasotai. Mo le poipoinga ma tong fitinga. O lolonga foi ma tā whenga mātu ia ungese. O vai tā whei fulo so ma vai singano i la sulvalu te sema. Na patua whaatama iai le tele o loa whale o loa i le taulanga. Ai ma whanua ainga e lala i au tafo vai tafe. E le tala whata i lava o le taulanga i pia. E le vai tau tonu foi lea na fi ai whiti matonga i a whafuli whao. O se whamanatu i le mala pito mtau tia o lo whiangai nei male lalolangi atoa. O swinga matu iaia o le tau tātou te mōli mau i na pēr nei swinga. I TV, yas uma i malafa penei, sa le masania i atunu uma lalolangi. O lo whanga solo ati na tele le malo, e tango fiai le malale nei o lo longa, ua levo na fiai tātou taulanga. Ia pia. Sa tapai le malo, le langolango, le onsai. Male whaparipale. A al whaiva le au whainga luenga le tātou malo e whatino. Le latu au o nanga. O vau fo e ma polo inga faltu la fono. O fala velave matu ya. E fatino inga luenga la vea il tato malo ia le fa la velaveina. O fainga tawolo e fa foia i le nganga nau nau tai. E ave le fsoswani e o tau ia i le fsoswani. E wilava i le ngā o yo inga al tato malo. E fa vai i le nganga le lei. E tupua e lava
winga malangona whaatangata ua feau ai le tā. Mātou te avatu ai malu I poenga, ye o mawhatia o na polo inga mawawao. Tali tonu tau, fia le popea se nu, e sau fo iau nu, e fo la mea fo ila ngona ti ngā, I le tutonga e o malama o le tō whāra loto ma leu tauta ma mao, e whetā lai. Wha malora ngā lulue, e le ngata I company business SS, ai whapea fo I la tau, o ngā lue ina le lau ele, whapea le ai ngā tau tai. Whaftai whaptoa I le whatu ai ngā tausi ari I mwhai pula nuu. I le whatu mawina o le nofo le lei ma le amio puleo nuu. I nei o naso I le lolofi mai o amio ngā whawhafo. E le peti ai tātou tū mga nuu ma mawhtanga tō a while mu. O le mea moni e vai loa pulenga ma malu ali I mwhai pule le ai se to e tō a while mu. Ma le nofo le lei o tātou nuu. Whamalo I ngā luenga le lei a komiti a tina whale tua matausi sa o ao ma aunga whapae. O lo lango I polkalame SS ale tātou malo e atia e ai ma tā whai ioi whaatina a wā whaalavelave whai o ainga. Le wha au le leo nu o le pae ma le auli o mea fele ma mea manumi e toi tau wha ma fola. O le una ia whai pēo o tātou polkalame. Matina SS o lo whaaponga iai le tātou malo I le minstama le mtanga ruenga o tina. O le ola atia e songa ma finfinau mo mea sili. O le tātou lea tofi mai le tua mai lava I le amatanga le fōwhanga o le lalangi. Na ia polo iai tātou te maua tā mawha I le afu o le tino. Le aise mele le e maua ma le file mu. Le ua tātou mātau fe memea. Ma le mautonu o malo mau o loa le lalangi ina o pepesi. Le virusi o le COVID sfluiva. Ai asa moa. O lo lava pēr tā mawha mai lava o tātou lau whanua. Mai ma fi ngota mai lo tātou ngate whale. O le langi soifua lea e whamauni ai le mau. E le o tu au noi na sio tātou atunu e le atua. O le whiauta I ala lea al Krismasi na malele I ai. Lana sionga I lao ma malu o le tātou malo. Whapito au ngawha le whawhitai. I tātou paanga. I le lātou fo I nganga wsoso ni mai. I a Samoa. E tupu le alofa wha Samariang le le. I le lātou mato mai o lo fai fo I le tātou sao. E le o la whalangalongo atu I le afu le lingi. O lanto fo I tangata lafo lafonga. Pe fausia fo I fuafuanga e tupu atiliai le paie. Ma le ola whalangolango. O lo iai sa monei o fesa tātou paanga umalava. O lo o lato mātau le lei. Le whaangata tau lato fsosani ai meise mafo faunga ma whasalalonga whaalau e tele. E ono whatupu ai le paie. E ono te vai le anganga fia fsosani mai. Na tupu mua I Samoa mala mawa e o le tātou te mau ainga. I winga whapea. Tātou te leto e fio iai. O le au atoa lea o fuafuanga mau mati nae. O lo whainei ina I o tupu te mau ainga o Samoa. Ma si tia maurungai le soifua whaona po nei o nai o tātou tangata lau tele. E whapei ona toi whaatulanga maurungai nei lo tātou atunuu. E le malo au whatasi taru mai le tausanga lua fe sulmal wha. Wa ono nei tausanga taruai. Mai le lisi o tunu mātitiva o le larolangi. Wa avea nei Samoa mātunu wa si tia mawalunga lona tama oainga. To a middle income level country. Pe taomi I lalo fua le leo le soifua ngalue. O tātou tangata o lo awala mai ai wha manianga al CCS. E ono ala langa mai ai lava maa maala. Ona e le tuua wha le longa manu whaifo mai langi. Mo si o tātou atunu e awai. Ona tātou wha fo I le vi ingo le wha fitai. Ia leo noa I le tua I lona le tu la fo ina.
o si o tātou watunu. E le ngalo le langolango whai pe mai, o tātou ainga o lo tāpua i ma mai. I atunu o lo o alalai, e sa ili manu mo whanau, o au o matua. Whawhitaili ngā lulue, whawhitaili sosa ni mai, i ainga o lo o tau malae. E leo mesina, a wā whanua maswafa ainga. Wa whamaunia nei tu la whono tau whaofi saso ona vivesi ai. Ma walo ia nei tu tonu o le tu la whono sili o le malo tu to tasi o Samoa. Le whawai. Le malo si wato toe watu i le tu tino. Whaale whamasinonga whanua maswafa. E tango fi ai mata upu ma ale ale. O lo ia ini fi ese inga o ainga i whanua maswafa. E whape o na la vasi iai o tātou mātua na lātou whausia le tū la whono whawai. I le whono whawai o le awhi pisa lau ono sfulu. O le lātou whinangano manino lea. Whamau i whelafu lafo inga o le whono whawai o le awhi pisa lau ono sfulu. O mea ia, o lātou le mawhai o na tuu i whawai. O na e lamatia ai se whai unga malo o whatasi. E le tātou tālo sanga, wa tu inatu ia e tūto tasi le malo Samoa. Ia tu mai i se pāle mene o le lumanai lātou te tāngo fia. Me tonu umaia lea ua i tutono tu la whono. Sasa ona vevesi e nei lātou na te te. O hafo ini whinangano whaitau ese. O upu masania le tunu le nei e te tele pe senga e matua i le o. Lafo mai le whatua tuanga ia i mātou nei, o lo tau malai samo nei, ua masane, mai tu ainga whawhita hauri ese. Whanei ona pō le soi fuanga. Mau pēlu tō vai, wā tātou tū, maanga masane whawhora mea i fe ese inga whaale loto i whale. O matai ia o lo sawa whae tu tono le pāle mene o Samoa. E ese ai ma pale mene o isi malo. O pule whasolo atoa la tau pulenga. O tangata anu ese mai ima o wa la tau pule o la tau malo. Mai le whaia ni matai o le atunu le neni tu la whono. E toi a whainai whanua au ainga o lo la tau wha sa oai. A tonu e leo toi mau te tala o tātou tua oi o whi malanga inga. Ena ua maua tonga whitinga tō mau le vairusi o lo a fiai le lalolangi atoa. Ia toa pēr le tai. Ma ia maua o tau i le file mū. Hau le so ona vevesi fua in whaalinga le whaavaya e aluatu i nei o ma oi masani nā. E tu tonga e yaso nei o whainga whaa kemu pē. E tupu ai le se sei. Ma wai ma noa mo ngata na folawa tuai e atia e ainga ma whanau ai te i watoi whaafoi mai in morianga le whaatupu vives e peo to tele o toi whaafoi mai Australia, New Zealand ma Amerika e nai masina o lo to toe alo whaiva Samoa ilana whainga whilinga lo tele e le tofio sui mo na fo i tu malo e le pale mene o Samoa. Whataua le whiliwhilinga mautinoa. E ala mai ei le manuia o ainga ai mai se whanau lolovaoa. O Samoa, o le urua territory leo o saufa inga malo o whatas. Na whamatu mai ia ei le whatangana whapitoa mo lona malo ia tūto tasi i le awhi visalau no lua. Le masulu iwa tausanga taluai. Na whanaulango ia e le malo o whatasi i se whai unga. Mo le anano le mau territory le laulangi o lo talia. Pei ulelei ma file mul taun unga le tūto tasi o Samoa. Wa ave ia e le wha mua ai matai tū. Mo nisi whai unga o lo whatalitari. E na o tau lelei le wha moe o na whatua wha solo lo lea. O na wha tūto tasi hisi malo. E le Pasifika, Afrika, ma Karipiane.
O le ale winga o ia mea. O le fisili le taua. O le tali ua matua le malo Samoa. I le saufa inga malo o le lalolangi. Ua tatou masani le filifilinga o whainga malo fa temo kalasi e tausili. I mea sili mo tatou whanau lumana. Ia so'o ai pēr le feau ma le feau. Lafo le au whaingaronga tu tofi le tua. Mo le lantou whaano no ngā manu. E na ia tōni manu mo Samoa. E ala le musunga lilo le tofia. O se malo e whaatauta ia le tātou sā. O whainga malo i le paia inga fau le pāle mene. E le tausanga fau. Ua whailo nei whalau e tele. E le fono e kale sia so fatasi. Le vai aso tālu sanga le tātou atinu atoa. I le amatanga o Januari. Tātou te whaasifo ai. I lumo le atua siri esi. E momoli le whaftai i lana taita inga mai o Samoa. I le tele e ngātu wā ma le so wā. To atu ngā esi. Ua tuana i atu. Ai a le tātou wholaunga. O le a amatalia ina nei tausanga. Tautai ma foi mua pēr le atua. O le whawai o le tātou malo. Ia sao e matau. O tātou lava singa uma mo le nei tausanga fō. Ia manuia tele le tausanga fō. Soifua. Fai wo te uti le seleni mana o miwawe se so swani mo so se whaalavlave. Vili mai loa le whaalavlave longs i le olua tasi, olua iwa, lua ono fitu o. Olua tasi, olua iwa, lua ono fitu o. Matala noa i le fionga ia tofilau esta tofilau. Mo sau no ngā tupi e iai ngā whapitoa. Talofa tuala le nei mai le EIF Pacific. Ia se au nanga fo i so songi toi fa moli. Ia mo sa mo mal Pacifica. Kam fo oko vas. Se I fale po fo i si au nanga so songi le EIF in faina. So songi koi fo ngi fa moli fi abe mo sa mo. Pale mo ka longe se lau do lima mo Pacifica mo sa mo. Make special ia mama ko pusa ia ko se lau. Pole i ka tena sa mo I le ka ko kalo ma ulu ma ko mai sa mo. Yeah, ole sila ka ko warehouse there, the IF, kasi there, yeah, ole sila risiku. Happy to let you know that in the new year, January the new year, we've got our new building here in Wiri, Manukau. EIF continues to show its support for our customers and the work that we do. So join us in January. Taftai. Rediscover the beauty queen within with Beauty Queen by Esther. Luxurious skincare and beauty range. Has 4 luscious fragrances to enjoy. Gardenia, Caribbean teakwood, mango and tangerine, blackcurrant and absinthe. Revitalizes and nourishes every skin type, while it repairs and replenishes dry and dull skin. Order now for the Beauty Queen treatment you deserve. Beauty Queen by Esther. Talofa Lava. My name is Don Ha. You would have seen us sell a lot of houses in South Auckland for many years and also Auckland-wide. Coming up, we got the segment on Pacific Pathway to Home Ownership. If you're interested in our workshop, click in the link below to book. E whatalofa atu Samoa o le tātou porkalame fo le nei Sunday with Teleiai. Ua whaapopo o ni aso ua le tu ua foi ni aso folau. Whaaftai le tua I lau pule whaasoifua I le folau ngalo tātou tunu. Le soifua lau le leo Samoa fe lava o lo mai mo mai ai I lo tātou tunu pele po vaenga ese o le lalolangi. Lea ua te atu maunga ma atu vasa. O le lua se fulu
a o lea ua fotu ai mai malama o le lua se fulu maltasi. To bua le tātou por kalame le neiva yaso e le saunoanga manuia o le tausanga fōa le fionga i le pāle mia o le maloto tōtasi o Samoa le sunga ya tuila epa sa ilele malie le ngaoi. Petai o se avanoa le nei e mawhai ai o na tātou talanoa ma toi tū ma toi va ai i le folaunga o le lua se fulu i vaenga sa whapea o na lui ai lo soifua ma lo wola o a fianga ua a fiai i suinga ua iaile lalolangi mea sa tula i mai i lea tausanga. E ele manato Teleiai i le awa o te tele o le tātou folaunga o le lua se fulu e tolu ni vaenga te tele sa whapea o na a fiai lo tātou atunu. Mo mua o le tūlenga i le whaamai o le misela mai le lua afe se fulu maleiva se yo mai le lua se fulu i le teimi le nei o luluti ti ngā o lo tātou atunu i le telo i lantou sa mai wai le soifua maise lava i alo ma whanau. Le telo i lantou sa whaata otolia i le misela a whaina le tamau a inga o le fia ma le mafau o nai o tātou tangata. O le vanga lua o le tulanga sa tula i mai i whainga malo i tula fono tau whaofi. Iei vaenga sa a lunga la loai le ngono le tātou atunu. I mata upu e ono a fiai le tulanga o ele whale atunu. Ma iei a finaunga iei le whaalia o le aia te tau iei foi e le mau manino le malo. O isi a vaenga i manatu o le ale ngalo i le anga iantu i le lumanai. O le a fio le lalolangi i le koviti se fulu maleiva. Anga i mai i le lua se fulu. Ma a fia ai le lalolangi ai maise o atu nuu taulalata o lo nopia i eio tātu tangata Amerika, Australia, New Zealand. O le lalata atu fo i lea o le a fianga lo tātu o tunu o Samoa. Ma o leisi lea mea sa turi mata i ai i le vaai. I alo faanga i le puipuia o tātu tangata ne ia faina e pei o le tūlanga o le misela. I le tele la o nei vaenga manei a mea sa tutupu. E iei ia le manatu o le nei polo kalame o se avanoa le nei o le a fia whaasoa atu ai i Teleiai i se tasi o tala le vai taimi o le misela o se tala e au mai ai le feau o le pangatia e a mai ai i le feau o le a fia o ainga. Ai a mai e fo i le anganga o le Samoa e finau mo le anga i luma o lona ainga. O le tala le nei o le a whaasoa atu. O le tala i le tina i a taulia siu o le auvaa. Ua le mwhai ona whaatasi mai taulia le tātou whaatali tanoanga. Ono le tina i a taulia o ia lea sa valus fulma le wha iai i lantou na maali liu i le misela. Ma o le tina lea na muli a iai i lantou sa maali liu tele i alo ma whanau. Ai o le tala o taulia, o le tala e au mai ai le whiau o le puapua ngatia, e a mai ele whiau o le lofa, e a mai ele whiau o le wha moe, ma le anga i luma o lona ainga. E wala au mai i a taulia ma lona ainga o lo whata o tolia le whalma i tele me totua, ua a fia le misela, mai se fulu ma le whale au whai o le ainga le nei, ma o lo iei wha maunga le official so i fua maloloina, le tala le nei a taulia. Ua maliu i le aso lea i le ainga o taulia o le tamao le ainga o leisi fo i lea sa maliu o le valus fulu ma le whalea. O lo iei pēr nisi o le whanau o lo whata o tolia. E wha pēna fo i la ma taulia. Ai o le whanau naunga o taulia. E fia alu i tua ina ia mawhai ona iai toe sauninga o lo nari. Sila fia fo i wa iei puinga i le vai taimi. Ua le mawhai o na alu taulia ona o lo wha o ngale o kisene. Ma o le ala le sa vala au mai le Asa Foundation. Mo se fisoasoani ona e te tau ona tutongi le pili o na aluai le i tua ma le whale mai. E mo mia foi le tutongi o le whanu o kisene. Ina ia o lai, le nei tina wai le mwhai ona manawa pe alua atu i tua. Sa o atu i ai le fisoasoani le Asa Foundation. Ma sa a wai ma Teleiai. No manto wo le ainga o taulia le aso na so ai.
Ma avele fesoasoani o le pusa maliu ma se seleni la ititi e fesoasoani i le maliu o lona ali e pei ona a fialu taulia i lona ainga e mwhai ona wha mawai atu i lona ali. O se vainga whaanonoa peitai o isa wa aiei ia le tulanga o se tina e le ngata o loo mawhatia aiei a lofa mo lona to'olua, lofa mo lana whanau. Sa whaatino ia le fesoasoani mau mātou whaamawai sa whailoa i male ainga o taulia. Mai o le teimi muli muli fo i lea sa mawhai o na talanoa i Teleiai ia taulia. Awa o vaiaso muli muli ane na whaapea o na maliu ai taulia. Mai valis fulwha i lantou sa mali liu. Ai o le talala o taulia sa mo ele uma i nei. Nisi o le whanau o i lantou ia ua ngalulu e nei i le antinae. Lea o loo whaatasi i tā penanga ma fufanga a le supokako. Ma o lato whai ai le antinae o le koko Samoa. O le koko Samoa lea o loo tuina le au ainga o taulia. Ma o lea ua whaatauina i New Zealand. O le tāuala o le nei tala Samoa. E le i avea whaingatā o le misela o le lua se fulu. Ma vaenga ua tau fia ai le wha moe moe nei ainga. Silfielo tanto atunuu ua le aini fe malanga inga sa whapea ona asia siai ainga mai sa mo atunuu mamau. Mau se tasio vaenga e masani eli sa moa e alu lava maleoso. Ale o se sua vai o le koko Samoa, po se pepa masi, po se pepa chips, o va ainga ia ua le o toe vaai le taimile nei talu mai le COVID. A o i ua iele whaamunianga mo le ainga o siu ma le whanau e pei o na whaelo antu. O lea ua i tutono le porkalame, ua lantou whaatinoina le aoina o le koko, whaala, matui, ma ave i atunu mamau. Mai pauleo le awala o lo o mawai i New Zealand, Australia ma Amerika, le koko Samoa. Ua awala antu lea i uta o falo o loa o lo ave i fafo. Ai eila se taimi e te asie se falo o loa. Ma eva ai le koko Samoa lo tusi ai le ngua supokako. Ona e iloa lea o le koko le nā e ele tātou tala o le so. Mai o le avanofo i lea mo tātou tangata i atunu mamau. I whaingata o le lua se fulu. Ai ele tai au fau o le lua se fulu maletasi. O le fisiri. O le ale mea o lo whai o e mau mo lo wantunu. O le tala o taulia o le tala le nā o le alofa e le ngalo lo wantunu o Samoa. A whai o le koko Samoa e te whaataua e fo i manuia i Samoa. A whai o le talo po le ulu po a ia o loa lo tātou tunu o le ava noa le tātou te fisoaswani ai i o tātou tangata Samoa. O se tala e whaanoa noa le amatanga le tala o tauria au se tala ua avea matala e whaa so pea e Teleiai ona iailo nei unga mātango fie. O le aiai le vaenga e so o le tātou polkalame. O le ama whai ona o tō mai moai i le so onga le tala le nei. Ma o le tala ua maliu ia taulia, ua maliu ia lona alii, tō tele le whanau o le lava ua iaia afianga. O le ngase o le misela e pe o le silafia e le o toe ato toa i le manava i le tino peitai o le koko Samoa a le supokako o i ua mai ele tala o le wha moe mai wha pena a whai eini whainga taulo a inga i eini whainga tā Samoa i ele wha moe mo luasifulu malitasi o le avavai foi mai le tātou polo kalame ona tala noa lea ia i lātou o lo whaia le tātou koko e mana tua i pea taulia siu o le au vaa. A whai wo te uti le se leni mana o mea wawe se so soani mo so se whaalavlave. Vili mai loa le whaalavlave longs i le olua tasi, olua iwa, lua ono fitu o. Olua tasi, olua iwa, lua ono fitu o. Matala noa i le fionga ia tofilau esta tofilau. Mo sau no ngā tupi e ia inga whapitoa.
Talofa, tuala le nei mai le EIF Pacific, ia se au nanga fo i so songi koi wha moli. Ia mo sa moment Pasifika, kam fo woko vas. Se i whaale po fo i ngisi au nanga so songi le EIF mwhainga, so songi koi fo ingi wha moli fi abe mo sa moa. Ole mo mo ka longe, se lau ro lima mo Pasifika mo sa moa. Make special ia mamako pusa ia kol se lau. Ole i kaunteina sa moa i le i kako kalo ma ulu ma koko mai sa moa. Yeah, ole sila kako warehouse there, the EIF, kasi there, yeah, ole sila this cool. Happy to let you know that in the new year, January the new year, we've got our new building here in Wiri, Manukau. EIF continues to show its support for our customers and the work that we do. So join us in January. Rediscover the beauty queen within with Beauty Queen by Esther. Luxurious skincare and beauty range. Has 4 luscious fragrances to enjoy. Gardenia, Caribbean teakwood, mango and tangerine, blackcurrant and absinthe. Revitalizes and nourishes every skin type, while it repairs and replenishes dry and dull skin. Order now for the Beauty Queen treatment you deserve. Beauty Queen by Esther. Talofa Lava. My name is Don Ha. You would have seen us sell a lot of houses in South Auckland for many years and also Auckland wide. Coming up, we got the segment on Pacific Pathway to Home Ownership. If you're interested in our workshop, click in the link below to book. Sa mo o le whaawaunga le nei o le tātou tala ia taulia. O leo ua whaatasi mai le fionga ia salato via. O se tasi o matai o lona ainga. Ia a o se sui fo i o le antinae. Leo ua whaatino i le koko Samoa. Lau fionga sala se e sau noa. O le ale whaamoe moe pei ona ua iai le antinae le nei o le koko Samoa. Ma o lo iai lo ainga e maise le au ainga o taulia i le nei whaamoe moe. Whaftai o lea ua, maua lewa noa. Whaioi ona whamtatalaina i le vaenga le koko i ngei Samoa. Whapena ona awina aku i ngiusila. Ia mātunu umau. Ia e mō whafkai i aku umau i kai lo whapenga o ngā da kōlang nongo inga le ngei aki ngai. O le supakako fo i ngei Samoa. Ia ele i longa kele o ngā lauiloa. Le aki ngai o le supakako i ngei Samoa. O vaenga ia lo o whaafkai ia supakako. Ia o le lango sua o fingale o kai mai ngiusila whapea Australia. Ia lo o whapega o ngā whaakingo ere galuega koko. Kokongo Samoa ia ma kinga ia. Ia whangau foi ia ringa kai leo kupulanga. Ia ringa ka foi lea ia. Tau singa o ainga ma nuuma fioanga ia ere taina ia o le ekalesia. Sala o le ale tau o le nei tau mawhainga. Ua whaatino o le koko Samoa le sopokako. Mo le tamau ainga e mese le tau singa o le ainga. E ala i tupe maua mai i le avatu le New Zealand. O le tamu whainga o le lei atinae o le o se awala lea ua whai ona mātou whaia. Ina ia maua i le fia o le tupulanga. Le ngata i lea o ainga o nuuma e karesia. I se awala tupe e whaino fia o na maua. Ele mawhai o na whaingaruenga, nisi fo i o whanaupo, nisi fo i o uso, matua whaafine. A ua maua lewa no ta ua le nei. E maua ia matua ngaruenga. A wale tam whainga o le nei ati nai. Whaatai e fo ila i o le nawaenga mo i matua fo i o lo tam whai sa eating selling. Ia wafo le tam whainga o mea whai. Are ngata na ia le waitaimi nei tau tāra soifuanga o tato iai. Sala se e sau no wa leo ua mai tauina ia le lelei ma le whaatinoina leo ua maua ia tunu i fafo. E ieni a o tou masini fo ile tu koko po ni a o tou ta avale a o ile koko o le ale whaatinonga o lo whaatinoila o tou watinai. Ia, pe o le taimi nei o
o pei ona fai atu le taimi o sola ia e le o iai ni masingi onga o le whakua atina e le supakako i ngai Samoa o supakako fo ia o le au ngā i o le lima vai e tamu whai lava ia o tau sila atu le van nei kua ia fast full 5 kausanga o le van ia le kam whai e whai ia whapenao nao i nai koko mamau e me se anga i a fioanga o lo mga o mia ia seleni ia whai o ngā aluat ka valele a korungu u koe fo i mai ngai ki o pere awala ia o le masingi masangi ia le kako koko ku inga mar wha malu ia o masingi lava ngā tawasa mai ei i o tatu tua a ia so na mua ioi pe yo yele ka ngoa lau papa ia male awa mea ia o fa ngale o mea ngi ke ia mo fa fa ngo fiinga o ngaluenga fai ia o le fa malu inga koko ia o koko maka ia lo fa penga o nga sia ngi da wa ia ma ngai uso fo i spaka koro kam lo fa ngaluenga ai lo fionga sala ia a mai sau noanga le ua faa so Teleiai i le tina ia taulia o lo ainga a o le ua ia le avanoa e faatino ai le atina e mana tu ai pele nei tina ai o se tulanga ua mau ai le tama o ainga o lo tau ainga la sau noanga ia ila tau o lo faatau le koko Samoa ia tunu mamau al supakako ia ole da nganga fifia ma le nganga me mo le nganga fafkai e fingale i usila ma uskalia a me se aka ika i ro fapenga o nga ka mo fainga mai le supakako i nga i usila ma uskalia fafkai la o ko langolango loko mangaku kupulanga la lovao o sio tatu atu nuu ele nga tailea o afio anga taitasi lo pena ona fainga luenga i tono supakako ana le se noa lo to sosoani ele mau se manuia i nei Samoa ole wala fo le wa matutino uai tama faile atinai ia wase manuia mole lumana ele ngata ia mato nei ia e mesi no mato uso ia pa mato ai ngaro pena mole lumana nga le faftai ia ele nei tula laso manuia tele lava fofango toi tai ole ua mo fo ile avanoa e talano ai manisi ole pulenga ale supakako i Samoa Martha le Sam se e saunoa o le a le anganga o le nei ati nae o le supakako. O le autua supakako o le fesoasoani le mo nai a whanau o le morning galuega ma awase se le ni fesoasoani o latou aiga e le gata i lea o le tautuaina o nuu ma ekalesia ma aiga 5 vai. Martha o lea sa talanoaina ia le vaenga le ua ia le koko Samoa o le atinae ua mauai le galuega lau faifaatoʻaga o le au aiga o taulia o anisi atinae o loo faatinoina e la o tou polokalame a le supakako i Samoa ia faafetai o le aveina atu lea o le koko o le si lea vaenga taua mo le supakako fama ua mafai ona mauai galuega ai le gata i lea o mau ai foi sina fesoasoani mea fai anuu ma ekalesia o lea foi ua iai le si tatou auaunaga o tavalelai tipo taxis ia e mau ai sina selinga ua se falaua ma se pata nai aiga Martha o lea iai ia le agaga o le atinaʻe mo i latou e 5 vaivai o faifaatoʻaga o aiga i nuu itua ai ai le sootaga lea ma nisi o kampani ia pia ma o i o lo iai le avanoa ua mauai galuega ai seʻi e saunoa la o tou faapaaga ma le Frankies Samoa ia o le matou faipaaga ma Frankies lea ua mo mai avanoa faigaluega gaigai ia isi o vaega le supakako mo Frankies auala lauiga lea o le container Frankies ia ma fesoasoani foʻi le warehouse a Frankies auā ia faleoloa laiti ia o le ua mo foi le avanoa e mafai ona faatalanoa ai nisi o le pulenga a le supakako i Samoa le sunga ia Shane Tuilagi. Shane e ia le vaenga matagofie o le tala lenei le ngata mai a taulia o le koko o isi atinaʻe o loo faatino e le supakako i Samoa ua mauai galuega a le tupulaga fesoasoani le tamao aiga o aiga i nuu itua a o lea ua taualuga le 2020
ila o tō fōa i le sa whaatino o le tōninga mo le au taalo po le au si alu tātua tunu. O le au si o le au lea pito i sili o na mawae foi i tūlanga o le ave fua alu tātua tunu i tālonga. Se e sau noa o le ale anganga o la auto fōa i e pe o na whaatino. Ua telenga auto tupe o tau o se atina e mawae o le ale anganga o la auto fōa. Whaftara o mal whafsiti i o le nea whala pusputonga po se organisation for ilea o ta o le supakako ia. It's a well-known small organization for a group o lo whaululu le sunga ia tuala ia. Ua loa for iona o lau I loa I nisi fua I zawa pen tui natu pe for example I le misela ma nisi for yo momtanga luenga mi sa songa sa peona tui natu susani la supakako ia o le nei fa mo sa fa peona fatino le so ia o se awala tau fo ile expose to ia pe I loa fo nisi malu tunu ia le whole purpose po motives le nei le supakako I nei tim ia o le pe o lo fensi da fia ia o le au si ida sa mo se tasi ni o fo yo auta alo le tunu lo longa la tu tum finga ita longa le nga tunu le tunu e misia le la langia to ia why was really cool for supakako e fo e fino fina expose mai lo fo e tata tu ia po le asa o le me supakako Shane ole fesili e ni si o la auto supakako ele leile mele o si pe tale ni si o tale ua yele so tanga ua mafuai ono to foai po ole me ole ngango la to foai o la to fa fatai lea ile anga lele o le tua mai pangatia o le lua se fulu ia tina e ua fo ina e faatino ai le tau singo ainga a le u faatino ila o to foai mo Samoa o le loto Samoa. Ia, o te minei reo i se sui o supakako I le au sisia Samoa ia hopefully te lo se taimi o le tuamau ia. O na waira se sui o supakako po tono le au sisia Samoa ia hopefully le la mo fe se gold medal fai ngoro la ia o le gold medal supakako. Shane ia o le avanoa tau o le nei. Vea oema sui foi o le supakako le ngato Samoa o tunu I fafo. E momoli ai ia ni o tō lo whaanga I lo tātou tunu o lo wha whonga mai le tātou Port-Kalambi. Awi nei teimi e mule toia lo whaanga mi se whamonianga o le tausanga fōu o le tātou sauni atu e whawhelo I tō nei tūla ia. Mule talo whaanga I nei Samoa ia tu ola supakako fans e misi fōi la tō lo lango ina le nei whamoimo ia mule atu le I manuia le tausanga fōu ia e misi o le fuanga ma fa mo era penta tolo toi turn ai tu la le luafe los fulu tele mo no a fai wo ti uti de seleni mana o mi vave se so swani mo so se fa lave vili mai lo le fa lave longs ile all watasi all waiver lua no fitu o all watasi all waiver lua ono fitu o matala no ile fionga ya tofilau esta tofilau mo sau no nga tupi e ia nga fa pitoa Talofa tola le nei mai le EIF Pacific ia se au nanga fo I so song koi fa moli ia mo sa mo mat Pasifika kam fo woko vas sei fale po fo I si au nanga so song le EIF in faina so song koi fo ngi fa moli fi ave mo sa mo ole mo mo ka longe se lau lima mo Pasifika mo sa mo make special ia mama ko pusa ia ko se lau ole ka tena sa mo I le ka ko kalo ma ulu ma ko mai sa mo Yeah, ole sila ka ko warehouse there, EIF, kasi there, yeah, ole sila risiku. Happy to let you know that in the new year, January the new year, we've got our new building here in Wiri, Manukau. EIF continues to show its support for our customers and the work that we do. So join us in January. Rediscover the beauty queen within with Beauty Queen by Esther. Luxurious skincare and beauty range. Has 4 luscious fragrances to enjoy. Gardenia, Caribbean teakwood,
mango and tangerine, blackcurrant and absinthe. Revitalizes and nourishes every skin type, while it repairs and replenishes dry and dull skin. Order now for the Beauty Queen treatment you deserve. Beauty Queen by Esther. Talofa Lava. My name is Don Ha. You would have seen us sell a lot of houses in South Auckland for many years and also Auckland wide. Coming up, we got the segment on Pacific Pathway to Home Ownership. If you're interested in our workshop, click in the link below to book. Sa mo se tasio a fianga pe ona ta ua le tātou porkalame o a fianga i or COVID-19 fulmaleiva. Mai mautinoa o tau silisila ia a fianga o le lalolangi i le tele o lantou a mali liu o le tamau ainga. Mo la fo i Samoa le tamau ainga o Samoa ma ainga te tasi ua a fia. Mo ainga o Samoa ia tunu maupe o Amerika, Europa, Australia, New Zealand. O a fianga o ngā luenga a fia le tupe la fo i Samoa. La fo wa a fia ai ia le to malie o le mafo fau. Peitai o le COVID-19 fulmaleiva. Na tula ia le whaato whala inga le sunga le whaafengainga. Reverend le tupu whaunga matautia. Mai ua mai moa Samoa ili Samoa saipa au whaipese. Nisho alanto whatunga po pese sa o lato toilangina. Lea Samoa moli atua ili tātou porkalame. O le nei ati na e ua avea ma fesoa soani ma vai malu ia afianga o le mafofau. Fa uma le tātou porkalame o nisi nei o pesenga ale Samoa saipa au whaipese.
Samoa o le whai unga le nāru tātou porkalame. Ai ei le vaenga o le a tātou tuli mata i vai yaso lo mua. O le anga i atu le whai ngā palo te tele Samoa luas furu maltasi. E ano noa i mata upu, e ano noa i vaenga, o lo fia mala mala mailo tātou tunu male ava noa lale nei. O le au mai ai, ia i lantou o sui tau vā, o tai o vaenga wha au whai.
e whaasoe lo tātou atunu a wālau filifilinga. O le wha moe mo le numana e Samoa i lana whainga pālota o loo iou a ao le tali. O ai ave iai i lau whaasao o ina e tali tonu o le a mau ai le manuia o le tātou atunu. Sunday with Teleiai. Soifua.